Бу күннэргэ Аммаҕа гражданскай сэрии кыттыылааҕа драматург Степан Ефремов олоҕун үлэтин сырдатар кинигэ-альбом сүрэхтэниитэ буолла. Степан Павлович республика биир бастакы комсомолиһа, кини гражданскай сэрии кэмигэр Амманы ылыыга Байкалов чуон этэрээтин байыһа этэ. 18 саастааҕар Амманы үрүҥнэртэн босхолоспут киһи буолар. Кинигэ-альбому билиһиннэрии үөрүүлээх чааһыгар драматург улахан уола, республика үтүөлээх тутааччыта Виктор Ефремов уонна альбому хомуйан оҥорбут культура анал үөрэх туйгуна Степан Павлович күтүөтэ Афанасий Дьяконов кыттыыны ыланнар аҕаларын олоҕун, үлэтин-хамнаһын туһунан билиһиннэрдилэр. Байкала сүүрбэ киһини эдэр дьону, кыахтаах дьону ыҥыранлан бу Курашовка, Чурапчы Курашов этэрээтигэр секретный пакет ыыттарар. Онно кинилэр бу бу эргин элбэх баайы араас туохтар бааллар буоллаа дии. Үрүҥнэр сэриилэрэ бааллар, олору мүччү көтөннөр ардыыр ытыалаһан, ардыыр сүтүктээх да буоллар, ол пакеты тиэрдибиттэр Курашовка. Иннинэ Курашов буоллаҕына ол пакеты ылан баран өйдөөтөҕө дии, саалсыга киниэхэ бу Иван Строд хааттаран олорор диэн. Хорсун быһыытын иһин бу киин комитет, Саха сирин киин комитетин аатыттан именной берданынан наҕараан туран биэн ботуронна.